Este niño pasó 2 días perdido en un bosque, pero ¿qué le pasó en su mirada? Es Riker Webb. Mientras jugaba con su perro, se adentró en el bosque que estaba junto a su casa. Se desorientó y no logró regresar. La búsqueda fue suspendida por las tormentas y 2 días después, una pareja lo encontró en el sótano de una antigua cabaña. Lo más inquietante fue que apareció con ropa distinta a la que llevaba cuando desapareció y con una expresión conocida como la mirada de las 1000 yardas asociada al estrés postraumático. Sus padres aseguraron que parecía otro niño y mencionaron estudios de ADN que generaron dudas. Más allá de las incógnitas, este caso recuerda la importancia de mantener siempre a los niños vigilados.